Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Президент инспекцион азылд сарӕзта Дзауы районы, федта куыстытӕ куыд цӕуынц, уый, ныхас кодта цӕрджытимӕ. Фельдшерон-акушерон пункттӕ ӕмӕ тагъд ӕххуысы медицинон хотӕ уагъд цӕуынц сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй курсытӕ. Сӕ тӕмӕны сты Знауыры поселочы арӕзтцӕуӕг бирӕфатерон хӕдзарон куыстытӕ. Хуссар Ирыстонаг спортсментӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой ӕппӕт стилон каратейӕ дунейы чемпионаты. Президент Гаглойты Алан инспекцион азылд сарӕзта Дзауы районы. Электрон хаххы цӕджындзтӕ ивыны куыстытӕ куыд цӕуынц, уый фӕдыл хыгъд радта энергоресурсты сӕргълӕууӕг. Президент ма бабӕрӕг кодта Дзауы поселочы астӕуккаг скъола, афтӕ ма ныхас кодта дӕрддзӕг хъӕуты цӕрджытимӕ. Президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Дзауы районы хъӕуты активонӕй куыст цӕуы электроэнергийы цӕджындзтӕ ногтӕй раивыны фӕдыл. Цӕрджытӕ цалдӕр хатты хъаст кодтой электроэнергийы цухдзинады проблемӕйы фӕдыл. Фыццаг уыдис хъӕуы цӕрджытӕн бахатыдысты, цӕмӕй сын се столботӕ бамбыдысты ӕмӕ сын сӕ цӕмӕй баивӕм, уый тыххӕй. Мӕнӕн иу цалдӕр хатты нӕм ӕрбазырдтой, нал дам бӕззынц нӕ телыхъӕдтӕм, адӕм кӕд гӕнӕн уӕд ма дам нӕ фӕкӕсут ӕмӕ сӕ баивӕм. Стӕй нӕм уый фӕстӕ районы хицау дӕр ӕрбазырдта, районы хицау дӕр нӕм ӕрбахатыди. Хъӕдын цӕджындзтӕ сагъд ӕрцыдысты цалдӕр дӕсгай азты размӕ ӕмӕ сӕ техникон миниуджытӕ дзуапп нал дӕттой нырыккон домӕнтӕм. Цӕрджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ-иу рухс ахуыссыд арӕх. Фӕлӕ уже хъӕумӕ бирӕ нал хъуыди. Уӕллаг Хуыдзейы хъӕуы уал ивд ӕрцыдысты 15 цӕджындзы. Ӕввахс рӕстӕджы кусджытӕ рывналдзысты электроэнергийы телты арӕзтадмӕ ӕмӕ хӕдзӕрттӕ се ппӕт дӕр ифтонг ӕрцӕудзысты электроэнергийӕ. Чидӕриддӕр же хъӕдын столботӕй хӕудон дӕр баивтам ӕмӕ ныссагътам, мӕнӕ ныссагътам уже сагъдысты бетонный столбтӕ. Ен телыхъӕдтӕ уже ивдысты. Ерын мӕ нашы дыууӕ боны ма сыл тел ӕрчаунчыстӕм. Мӕ сӕ баиу кӕнстӕм илдӕр. Мӕ трансформатормӕ дӕр базылдыстӕм. Ног трансформатор у, фӕлӕ базылдыстӕм мӕ сӕ хӕдзӕрттӕм цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ алкӕмӕн дӕр рухс поступот кӕна, цӕмӕй иуылдӕр исуд куыд ӕмбӕлы, афтӕ 220 вольт афтӕ. Мӕ жизнь ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ иуылдӕр джысты райгонд мӕнӕн кӕсы куыст бакодтам хъӕумӕ. Президент цымыдис кодта Уӕллаг Хуыдзейы хъӕуы цӕрджытӕ электрикты куыстӕй куыд райгонд сты, уымӕ ӕмӕ йӕ хъусдард аздӕхта, цы фарстытӕ ма сӕ тыхсын кӕны, уымӕ. Мӕджыды Хъӕдӕрмӕгӕй мӕнӕ Мӕнӕ Амеды жокъултӕ фесӕрмӕ пехъуыды кӕнын кӕлты. Энергоресурсы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй электроэнергийы цӕджындзтӕ ивд цӕудзысты республикӕйы ӕндӕр районты дӕр. Уже значит, чимоцы ныссагътам, уже шиппӕрдӕсы столбы, молдой ныссагътам, иуӕндӕсы столбы, мӕцнелисы, ӕфтасы столбы, уыдысты маджы хӕудунӕсты ныссагътой шиппар, вӕгмашыдысы техника, инобо маджы шалдысочысты, незуин фӕлаборысы, фӕдыстӕм ӕмӕ телеви ивазинаг. Цнелисы дӕр. О, Цнелисы. Мӕ телкӕд фӕуджи ныртӕйды мӕнӕ Знауыры сыкъӕлтӕ спаныфсывӕрдта. Кӕронмӕ фӕуджысты иуылдӕр орысты. Ӕртӕ дӕр. Ӕртӕ хъӕу дӕр орысты. Президенты инспекцион азылд адарддӕргонд ӕрцыд Сохты хъӕу бабӕрӕг кӕнынӕй. Ам дӕр конд цӕуынц электроэнергийӕ сифтонг кӕныны куыстытӕ. Хъӕу территорийы зынвадат кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн куыстытӕ бакӕныны рӕстӕджы фӕзынд зындзинӕдтӕ. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, президенты хӕслӕвӕрд ӕххӕстгонд ӕрцыд. Электроэнергийы зӕронд цӕджындзтӕ ивд ӕрцыдысты ногтӕй. Молодцы, ом шаме оши колдеде улафта бакусай. Орта сонгдар бынай хъӕуы кӕронӕй куы схизот, уӕд мӕнӕ хом дӕлӕмӕ сыдӕриддӕр Хом ӕлӕмӕ иуылдӕр ошыстолбот, иуылдӕр. Куыд сӕ фӕлосты, уый диссаг нӕ. Дзауы районы Суары фӕзы хъӕуы цӕрӕг Козаты Полинӕйӕн йӕ бон ӕрхъуыды кӕнын нӕ уыд йӕ райгуырӕн хъӕуы электроэнергийы хызӕгтӕ раивыны фӕдыл фӕстаг хатт куыст кӕд цыд, уый. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаг уыд, скъолайы ма куы ахуыр кодта, уыцы рӕстӕджы. 60 лет кӕуыл цӕуы, стӕр уже нолдӕсы уже 60, может, охо, фӕлӕ ма уӕддӕр лӕууы, фӕлӕ стъолботӕ нол, телтӕ дӕр нол баззадысты, фӕлӕ хин дыууӕ сулӕфыдыстӕм, сӕ сӕрӕн бирӕ кӕмӕн. Уый фӕстӕ президент бабӕрӕг кодта Борджнисы этнохъӕу. Алкӕцы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у ам нӕ фыдӕлты цардимӕ ӕмӕ ирон культурӕимӕ базонгӕ уӕвын. Бирӕ Kerbaşlıstotiro xejarme. Ez desemenus arıstu xejar. Arıstur şu divte xeyme çemey nexisi vevet nevojita der bongaroy huşe khurs قطك şu dist nefedelte. ما هفتمي هدم فرشه آرش شوه آش بنات خسر دسم آزراید تام کوسن هم تام دی سغدک بنات ما آدم فرشه کدوونود آخذن بنات راوادی ما ارتمین ارتسدادی موجود واز مردک ودست آش بنات. Гаглойты Алан этнохъӕуӕн балӕвар кодта национ стилыл конд нывтӕ. Бынаты ссарджынӕ. Тынг рӕсугъд у. Фидауа. Бузныг. Мӕ куыд ирон адӕм, афтӕ фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ Уастырджимӕ кувӕг уыдыстӕм, афтӕ ма Уастырджи дӕр дӕхицӕн дӕр ӕмӕ дӕ уазджытӕн дӕр ӕххуыс кӕнӕг куыд уа, фыдбылызтӕй сӕ куыд хиза, ахӕм арфӕ. Йӕ хорзӕх нӕ уӕд иууылдӕр нӕ Ирыстоны адӕм. Бузныг. Паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта Дзауы поселочы астӕуккаг скъоламӕ уӕлӕмхасӕй цы бӕстыхай бафтыдтой, уым куыстытӕ конд куыд цӕуынц, уый. Ацы хӕслӕвӕрд паддзахады сӕргълӕууӕг бакодта цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ам уӕвынад кӕндзысты хӕринаггӕнӕндон, уӕлӕмхас кълӕстӕ ӕмӕ куысты кабинеттӕ. Хорз сты. Ой, ой, халас, Сулӕфджысты. Сулӕф, сывӕллӕттӕ дӕр ма ахуыр Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц, Ошиозы агъуысты фӕкӕнын. Ошиозӕй. Кума фӕуа. Кума фӕуа. Стелзене чиджар хайудун. Джабах куса эдилз якустелзене. Стелзене. Президент бынаты базонгӕ куыстыты гъӕд ӕмӕ цы темптӕй конд цӕуынц, уыимӕ, ӕмӕ ма бакодта ноджыдӕр иу хӕслӕвӕрд: азы кӕронмӕ бӕстыхай хъуамӕ фӕуа агъуысты бын. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Районты кусӕг медицинон хоты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн сын уагъд цӕуынц курсытӕ. 4 мӕйы дӕргъы уыдонӕн амондзысты фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕныны сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕ. Тагъд медицинон ӕххуыс ӕмӕ фельдшерон-акушерон пунктты медицинон хотӕн медицинон училищӕйы базӕйы бындурыл уагъд цӕуынц квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ. Профессионалон цӕттӕдзинад ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕныны фӕдыл ахуыртӕ сын уагъд цӕуынц ӕнӕаргъӕй. Курсыты хайадисджытӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд сӕрмагонд ахуырадон программӕ. Это переподготовка медсестер, чтобы они становились фельдшерами. Это более статусная должность, так скажем, звание. И, соответственно, и зарплата выше у фельдшера. Более того, фельдшер очень, это, ну, за ним уже идет врач. Квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ уагъд цӕудзысты 4 мӕйы. Ацы рӕстӕджы 24 адӕймаджы ахуыр кӕндзысты фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕныны сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕ. Ардӕм ӕрцыдыстӕм курсытӕм, фельдшеры курсытӕм нӕ рарвыстой, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнӕм. Кусӕм Цъинагары амбулаторияйы фельдшерӕй, куыстмӕ дӕр цӕуӕм, мӕ курсытӕм дӕр цӕуӕм. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, амонгӕ дӕр нын хорз кӕнынц, зонындзинӕдтӕ дзы тынг бирӕ ис адӕймаг йӕхимӕ, уымӕн ӕмӕ лекци нын куы вӕййын байдайы, уӕд цы нӕ зонын байдайӕм, хӕуи дӕр ма фарста куы раттын байдайӕм, уӕд нын ӕй хуыздӕр райхалын байдайынц, ӕмӕ уый тыххӕн тынг цӕуы нӕ зӕрдӕмӕ. Курсытӕн сӕрмагондӕй арӕзт ӕрцыд ӕнцонвадат график, кӕцымӕ гӕсгӕ кусгӕ чи кӕны, уыцы медицинон хотӕн фадат уыдзӕн уыцы иу рӕстӕджы кусынӕн дӕр ӕмӕ ахуыр кӕнынӕн дӕр. У нас проходят курсы переподготовки медсестер в фельдшера, потому что не хватает в сельской местности, фельдшеров не хватает, и поэтому надо повысить их квалификацию. Всего у нас слушателей 24 со всех районов нашей республики. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ курсытӕ рацӕуыны фӕстӕ медицинон хотӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзысты дипломтӕ уӕлӕмхас профессионалон цӕттӕдзинад ӕнтыстджынӕй сахуыр кӕныны фӕдыл. Тут экзамены будут тоже очень жесткие. Человек, который не хочет учиться и становиться лучше, нам такой сотрудник не нужен. Мы будем вплоть до увольнения это делать. У нас, еще раз повторяю, этого кадрового голода нету. Нам есть чем заменить медсестер, средний медперсонал, и это будет именно происходить так. Медицинон хоты фельдшеры дӕсныйадыл сахуыр кӕныны фадат дӕтты ӕрмӕст сӕ зонындзинӕдтӕм ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын нӕ, фӕлӕ ма бандавдзӕн сӕ куыстмыздыл дӕр. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, информацион рауагъд абон. Знауыры районы цӕрӕнуаты цухдзинады проблемӕ аиуварс кӕныны нысанӕн поселочы арӕзт цӕуы бирӕфатерон хӕдзар. Объект арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Уый эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕд ӕрцӕудзӕн, уый бӕрӕг кодта Оттаты Аленӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Знауыры поселочы арӕзт цӕуы ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхай, кӕцыйы уыдзӕн 80 фатеры. Цӕрӕн хӕдзары арӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Аразджытӕ ног бантыст куыстытӕн сӕ фылдӕр хай бакӕныны бӕстыхай фӕкодтой агъуысты бын ӕмӕ ныр та ӕххӕст кӕнынц мидӕггагон сӕрдӕн куыстытӕ, хатӕнты ӕвӕрынц кафель дӕр. Графикмӕ гӕсгӕ сӕм дзӕбӕх отставание нӕй. Йӕ сантехника, электрика арӕзт ӕрцыдысты. Кафельмӕ шпаклевка мидӕгӕй кӕнынц. Кусӕджы ӕрмӕст кафельщиктӕ цыппар бригада ӕмӕ иннӕтӕ та сӕрдын скъултӕ. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ фатертӕ уыдзысты дыууӕ ӕмӕ ӕртӕхатӕнонтӕ. Аразджытӕ ма уыцы иу рӕстӕджы кусынц объекты территори хӕрзарӕзт скӕныныл дӕр. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц 80 адӕймаджы. Бӕстыхайы алыварс территорийӕ рахицӕнгонд ӕрцыд сӕрмагонд бынат, цыран сагъд ӕрцӕудзысты цъӕхдарӕнтӕ. Стӕй мӕнӕ планировкӕ кӕнӕм, мӕ бордюр вӕрын райдайдзыстӕм. Хӕдзары алыварс уже поребрик сӕвӕрдтам мӕ атмосферӕмӕ цӕттӕ у. Аразджытӕм ма сӕ зӕрды ис ӕртӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзар эксплуатацимӕ 2024 азы фыццаг кварталы раттын. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕ майдантӕ рамбылдтой ӕппӕт стилон каратэйӕ ерысты. Уым нӕ республикӕйы спортивон кад хъахъхъӕдтой ӕхсӕз каратисты. Сӕ архайды фӕдыл радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйӕн. Хуссарирыстойнаг каратисттӕ майдантӕ рамбылдтой ӕппӕт стилон каратэйӕ дунейы чемпионаты. Ерысты хайад истой 3000 спортсменӕй фылдӕр, кӕцытӕ уыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн регионтӕй ӕмӕ ӕввахс ӕмӕ дард фӕсарӕн бӕстӕтӕй. Чемпионат уагъд цыд горӕт Ореолы. Бирӕнымӕц тыхджын спортсменты хсӕн Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ бацахстой сӕйраг бынӕттӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты ӕртӕ дисциплинӕйӕ: ӕххӕст контакт, ӕнӕ ӕххӕст контакт ӕмӕ хихъахъхъӕныны фӕрӕзты ӕххӕст контакт. Хуссар Ирыстоны командӕйы сконды уыдысты ӕхсӕз спортсмены. Уыдонӕй дыууӕйӕ бацахстой призон бынӕттӕ. Ахӕм стыр спортивон мадзалы ӕвзонг спортсментӕ хайад истой фыццаг хатт ӕмӕ сӕ къухты бафтыд стыр ӕнтыст, банысан кодта Хъуылымбегты Мамед. Мах ӕздыстӕм дыууӕ тренерӕй, Джабиты Руслан ӕмӕ ӕз акодтам ӕхсӕз хъомылгӕнинагы, ӕхсӕз спортсмены. Уыдонӕй сӕ дыууӕ райстой стыр ӕвӕдзады майдантӕ. Чеботарев Алексей райста фыццаг бынат, Ӕрборты Елизавета райста дыккаг бынат. Гестер конкуренцияджы дис раззагӕ бузныг ныхӕстӕ зӕгъджан нӕ президентӕн Гаглойты Алан Эдуарды фыртӕн за оказанную финансовую помощь, администрация президента за предоставление транспортного средства. Алексей Чеботарев архайдта 48 килограммы уӕзы категорийы 14 азы кӕуыл цӕуы, уыцы кары къорды. Алексей акодта тынг хорз хылтӕ ӕмӕ фӕуӕлахиз йӕ ныхмӕлӕуджытыл. Цыппар хылы дӕр уыцы тынг зын. Сомизӕн хылмӕджыти финалы Кабардиницимӕ, фӕлӕ ма хорз нӕхи басӕттӕ кодтам, мӕ хорз результат фӕникодтам. Дарддӕр дӕр мӕ фӕнды дзӕгъӕн стыр бузныг мӕ тренерӕн, кӕй мӕ басӕттӕ кодта сценӕйтӕм. Дарддӕр дӕр нӕхи куыст ӕмӕ хорз результаттӕ кӕндзыстӕм. Фидар удыгъӕд ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад равдыста фидӕны стыр ӕнтыстытӕй ныфс ӕвӕрӕн кӕмӕй ис, уыцы спортсменкӕ Ӕлборты Елизаветӕ дӕр. Уый архайдта 45 килограммы уӕзы категорийы 32-13 азы кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты къорды. Кӕд нырма хӕрзӕвзонг у, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ Елизаветӕйӕн йӕ бон ссис дыккаг бынат бацахсын. Ртӕхыл фӕдӕн, иуылдӕр уыдысты уырыссӕгтӕ. Дыууӕ рамбылдтон, фӕлӕ фӕстаг стӕр цъус не сфаг и. Арӕзтон дыккаг бынат. Дарддӕр кусджыстӕм, фылдӕр фенджыстӕм работа над ошибками. Снафок кодта дорабатывать кӕнджыстӕм, ма иннӕ хатт фыццаг бынаты джин. Бузныг мӕ тренер Джабиты Артемӕн ӕмӕ Хъуылымбегты Мамидӕн. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ерысты нӕ спортсментӕ кӕй архайдтой Хуссар Ирыстоны тырысайы бын. Гобозтагондӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 4. Дзауы районы хурбоныгъӕд, бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 4. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд, бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 3. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 5. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 5. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.